Kuidas läheb? Joo. No ikka ilusti laulavad. Jääd aega, jääd aega siis. Tšau, tšau. Tšau. Nü. Või, seal on patud ja siin on puud, suured, suured puud. Isegi sukene puu, selline puu ja siis veel Margus puud. Iga ja siis veel maja, käärumaja, kus on töölisi ja seal on ta mets. Margus on siin. Saab korvi siia poole tuua. Algu. Palun. Talve korv, aitäh. Nii. Seal on mets ja seal on ka mets. Ta on oi ämbelik! Oppi! Ta käib mul siin peas! Oppi! Seal on Margus! Ma vaatame, kuidas ta töötab! Sul on ämbelik seal peal! Oppi! Kuusepuud, ja männid puud. Ja siis on männipuud. Ja see on nõukene mänd. Ja loodus on siin taevas. Et taevas midagi näha ei ole vaid valge. Taevas, ainult taevas ja mets ja maja. Ja siis veel puu. Ja siis veel puu. Ja siis veel maja. Ja siis muru ja Margus on seal, mis vaja on. Aga ma arvan, et inimesed, mis sa arvad, kas, mis sa jääd reporteerid? Ma ei saagi aru. Oi. Laula mingi taul, oh, kuusepuud võid laulda. Mis sa laulan? No laule. No nii, ja siin on männipuu. Ja siis on siin kuusepuu. Ja Margus. Mitu puud sa tead? Siin on kuusepuu tean, kasepuu, mäng. Ja siis veel, kui külm juba väljas on. Aga kus linde on taevas? Kui palju linde see jääb? Mitu linde? Ma tean suutsu pääsukest. Aga mõned suured linnud võid ka öelda. Kotkas ja siis raisakotkas. Ja siis veel on see kuldnokk ja siis veel see rähn, mis toksib vastu puud. Ja siis veel, ma tean isegi sipelgaid ka on maas või? Kus sipelga pesa leiaks? Palju sipelga pesasid peaks küll leidma. Kus siin sipelgaid võiks olla? Sipelgad. Kus te olete? Kas seal on keegi? Seal on. Või keegi võtta.
Nii, vaatan. Käsi pelget pole. Sitä pitäis juba välillä. Kas keegi on väljas? Keegi on seal? Hopi! Kas ka? Tagasi! Metsa! Ma pean Margus, nüüd ei tohi näha, et ma olen laiskel. Kogu ma takan. Ja taega lapsed, siis on ja taega. Ja taega.